El sonido de letra I en inglés, parte número 10. Si hay una E al final, hay una IRE, la E silenciosa y se pronuncia como air. Vamos a ver. Fire, higher, sire, wire, tire, empire, desire, retire, transpire, inquire, expire, require, respire, spire, entire, admire, empire, squire. Entonces sigan adelante y espero hayan aprendido. Vayan al canal, ahí están todos los sonidos. Es importante aprenderse de esta manera porque así, digamos, se saben una regla, se saben todas las pronunciaciones, mucho más fácil. Dame buena suerte, siga adelante.